Albert, afskaplega mikilvægur sigur sem þið vinnið hérna í kvöld. Já, mjög mikilvægur sigur. Allir leikinir núna sem eftir í mótsinu mjög mikilvægir. Og hérna, við vorum mjög innstimplaðir á það að taka þrjústir í dag og þetta er það sem við ætlum að gera með í restina á mótinu, mæta svona til leiks. Það var helviti stressandi í stöðum 2-1. Þá reyndi mikið á karakter okkar liði og við heldum það út og klárum síðan leikinu. Það er mjög sterkt hjá okkur. Sterkt fyrir þig að ná að opna markareikningin? Já, þetta voru þau markmið sem ég vildi í dag, sigur og mark. Það er gott að koma inn í byrjunarliðið og ná inn marki. Það er bara alltaf gott fyrir framherja að ná fyrsta markinu bara sem fyrst og nú það komið og vonandi fylgja nokkuð. Hvað þarf að skora mörg í sumar? Ég er ekki búin að setja í markmið. Fyrsta markmið er að losa sig við fallstraum í liðinu og vonandi nægja að setja mörg til að hjálpa liðinu að ná því markmið. Hvernig er að koma aftur í lautina og koma svona glæsilega stúka og flottar afstæð? Það er alveg ótrúlegur munur að spila á þessu velli með þessa stúku og það er bara mjög gaman og mjög mikilvægt þá að við sýnum bara alveg karakter í hvernig minnsta leik og vinnum. Það er eitt gaman að vera með flotta stúku og stemningu ef við erum að skýta síðan áður. Við þurfum að halda fram að gera þetta. Þetta var mjög sterkt í BVF sem við mæta í dag og búin að fá góðan liðstyrk í klukkanum og við sýndum hversu öflug við getum verið þegar við erum innstiflaðir á verkefnið. Það er kannski ekki fallegasti fótboltaleikurinn en þið náðu að klára það? Nei, ég veit það, en þegar liðið eru eins og við í þessari baráttu þurfum við að fara svolítið grunninn og vinna okkur síðan upp frá því. Og við gerðum það í dag, þeir pressu svolítið á okkur og við vorum svolítið að passífur á það að vera ekki að missa þá boltan á hættulegum svæðum. Þetta mark sem þeir skoruðu, þetta var svona típist að við skuldum fá svona mark á okkur. Þetta er mjög erfið skalli sem Andri skorar úr og gerir það mjög vel. Við það gefum panik, eins og ég sagði hann, við heldum það, það er bara vel gert. Og mikilvægt bara upp á sjálfstraustið í liðinu? Já, gríðarlega. Það eru margir ljósir punktar í okkar liði, menn það er þessi sástað að það er allir tilbúin til þess að leggja sig alveg 100% fyrir liði og í svona baráttu þá skiptir það öllu máli. Þannig að það er góður andi í liðinu og það mun fleyta okkur langt í þessum verkefnum sem við erum að fara að takast á við.